Bakunzi ba televiziyo y'u Burundi turabaramukije twongera tubaha n'ikaze mu kiganiro ubutunzi n'imibano mutegurirwa n'ibiro vy'icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu. Mu kiganiro cuno munsi tubayagira ibijanye n'icukugwa hano mu Burundi ry'ubutare bw'utubuyenge bita terrar. Ubwo butare turabusanga no mu bindi bihugu ariko ubucukugwa mu Burundi nibwo bwa mbere kw'isi yose mu bijanye n'ibibugize ariyo teneur mu gifaransa. Ishirahamwe Rainbow Mining Burundi niryo ricukura ubwo butare kandi rikoresha ubuhinga bwa kijambere. Muri kino kiganiro turabashikiriza ibijanye n'urugendo nyakubahwa icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu yagize kuri iryo shirahamwe kwigenekerezo rya 2022 ntwarante uno mwaka turimwo. Rainbow Mining Burundi ikaba yatanguye ibikorwa vyayo muri Mukakaro umwaka w'2017 aho ivyo bikorwa vyugururwa na nyine icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi. Rainbow Mining Burundi nishirahamwe rifise umugambi wo gucukura ubutare ngaha mu Burundi, ubutare bwitwa terrar. Ubwo butare tukaba tubusanga hariya muri za komine Mutambu, Kabezi na Gatonyi muri komine Nyabiraba. Twatanguye kugira ubushakashatsi bw'ubwo butare haheze imyaka 7, ariko kera nko mu myaka ya 65 gutyo ababirigi barigeze kwimba ubwo butare mugabo biba dukenyi cyane, bavuga yuko bariko barimba ubutare bwo mu Gakara. Hanyuma rero twebwe kuva mu myaka 7 iheze twarashoboye kurondera ubwo butare aho buri dukoresheje uburyo bugezweho. Ubu turashobora gutora ubutare butari buke, turashobora gutora ubutare bugera ku matoni 125 mbere burengana na gatonyi. Tukaba twibaza rero yuko dushoboye nk'ukushora ubutare nk'ibihumbi 5 ku mwaka, ico nico twifuza kugira ngo tubone yuko turonse ico dukuramo na leta kugira ngo ico yikuramo na yone. Twibaza yuko twoshobora kwimba ubwo butare imyaka 25. Ubu rero tumaze umwaka umwe dukora muri 2017 twariko turubaka ibi byose mwabonye, turondera n'izindi nkaratasi zijejwe n'amategeko. Hanyuma rero twatanguye kwimba no gushora ubwo butare bimwe biboneka mu mwaka uheze. Twibaza rero yuko uko tubibona naho tutarashikira ibiharuro twashaka, turamaze gukora ibitari bike kuko nk'akarorero mu mwaka uheze muri 2018 ivyo biri muri raporo yacu y'umwaka, twarashoboye gushora amatoni ashika 1,200. Ubu rero tukaba turiko turakora kugira ngo tuduze ico giharuro. Mu kugira ngo dutuze ico giharuro twafashe imigambi yuko twotangura no kwimba kuyindi misozi. Twari twatanguriye ahantu yitwa mu Gasagwe, mugabo ubu twashaka kwimba ahandi hantu hashika 3 kugira ngo dushobore kugwiza umwimbu. Biragoye, bisaba amafaranga menshi, bisaba uburyo bwinshi, hari ingorane zitari nke, mugabo turibaza yuko tuzogerageza. Ubwo butare buhejeje gucukugwa mu misozi buca buzanwa kwihinguriro riri mu Kabezi kugira ngo baronke ubutare bushobora gushoka mu mahanga. Mu kubwakira rero turabupima, dupima ibiro
tukandika n'iyo buvuye. Tuvuga ari Gasagwe tukandika ko ari Gasagwe, tuvuge ko ari Kiyenzi tukandika Kiyenzi, tuvuge yuko ari Murambi tukandika Murambi. Hama tukandika ibiro baturungikiye kugira ngo tuhingure. Hariho utuduga dukoresha harya, barabushira muri bac d'alimentation, barabushira muri izine, hanyuma ibikorwa vya izine kabiratanguye, umufundi akaja rugurura bugenda ku rugero ashaka, bukagenda muri concasseur. Iyo concasseur ikabusya mu nyuma ikaburungika kugosora, byo bita tami. Iyo tami rero igahava iduha ubutare buri mu migwi nkine, umurwi mutonyi cyane munsi y'imilimetero, tukaburungika ahantu bita kuri table secousse mu Kirundi, sinzi nshobora kubivuga. Aho akaba ariho buza kuhingurirwa, tukaronka ubutare tugakuramo n'imicafu. Ubundi iyindi migwi ishika nk'itatu, no kuvuga hagati y'imilimetero imwe na zitatu, hagati ya 3 na 6, hagati ya 6 na 18. Iyo migwi yose 3 ihava igenda mu ihinguriro ngaha ryitwa Jigi, aho igenda igahingurwa, kandi igahingurwa umugwi wose ukwawo. Izo hagati ya y'imilimetero na 3 zikagenda ukwazo, 3 na 6 ukwazo, hanyuma n'izindi ukundi nuko nyene. Hanyuma rero aho rero turaheza tukahingura, tukaronka ubutare bwiza buhinguye. Ako kabuye k'akabuyenge duhava dushora gateza kuba kangana, kari munsi y'imilimetero imwe. Ni kuvuga yuko iyo migwi yose nadondaguye iteza guhingurwa ku buryo igenda iri munsi y'imilimetero imwe. Bivuga iki rero? Ko twaronse imigwi 3 yayindi za guhingurwa muri Jig, duhava dusubiramo kuyisya kugira tuyishikane ku rugero rwo kudandaza. Ibyo bikorwa rero bica bikorwa n'izindi nsyo ziza mu nyuma twamaze kuronka ubutare buhinguye. Aho rero tuburonse duca ukeneye kwanikirwa turabwanikirwa, ubwumutse tukabushira mu mifuko. Iyo mifuko dushiramwo yose ingana n'itoni. Aho rero tuba twaronse akabuye k'akabuyenge, duca tunapima tukaraba yuko ari ubutare bwiza, ari ubutare bwemerwa. Ico novuga nuko muri iyi minsi yose tumaze turiko turakora, turavye n'ibikorwa handi, dufise ubutare bwiza cyane. Nshatse kuvuga qualité de terre rare iri mu za mbere mu isi turavye teneur. Turafise icuma dupimisha amabuye abavuye hariya ruguru iyo bayacukuye. Ako kuma kitwa Lighton, karatwereka amabuye arimwo ingene ameze, amatererara arimwo ingene ameze, akabuye k'akabuyenge karimwo ingene kameze mu rugero twovuga pourcentage. Aho rero turashobora kubona yuko ayo mabuye ashobora gushorwa cyangwa adashobora gushorwa. Ariko kenshi muvyo tumaze gukora amabuye dusanga ari meza cyane. Kuvyerekeye ibiciro biva ku isoko mpuzamakungu.
iyo soko mpuzamakungu tuyikura kuri ibi bita site internet ariyo yitwa Argus Metal. Hanyuma mu gushora tugashora amatoni 100. Ayo matoni 100 rero agenda mu makamyo 4, ikamyo imwe igatwara itoni 25. Bica bigenda nibarabara gushika i Mombasa muri Kenya, aho bica bifata ubwato kugenda gushika mu Bushinwa iyo utugurira bishobora. Dukorana n'inzego za leta cyane, turavye ministeri ijejwe ubutare, ikigo OBM, Office Burunde de Mines et Carrières, tugakorana na OBR, tugakorana n'abajejwe migration donc imbibe, kandi tugakorana aussi na BRB, kuko BRB itegerezwa kuraba yuko ubutare dushoye amahera azokwinjira mu gihugu ingenagana. Rainbow rero turayikurikirana, iriko iracukura aho isanzwe ikacukura mu Gasagwe hariya muri commune Mutambu, kongera tugakurikirana ibikorwa vyayo imaze gushika hajya kwihinguriro nyezina yuko aho bahingurira ico twokwita concentré, no kuvuga ubutare buheza bugashorwa hanze. Ubwo butare bamaze kuburonka meze nk'ifu, mu guhingura barasya bagakuramo ubucafu bwose, hanyuma hagasigara ibigize akabuye k'akabuyenge gusa. Abakozi bacu baraheza bakajayo iyo hageze gushora, bakajana nabo muri OBR nabo muri PAF, bakagenda bakakurikirana ibikorwa byose, no kuvuga gupima, gukurako ico twita mu Gifaransa échantillon, simbona uko no kivuga mu Kirundi, no kuvuga utuntu dukeyi two gupima muri laboratoire barabe uko bimeze, hanyuma bagaharura n'amahera batezwa gutanga muri leta. Ibyo zose babigira bari kumwe, bagaheza bagapakira ikamyo, baheje gupakira ikamyo bakayishirako ico bita sere, no kuvuga ko bayugara hamwe ata muntu n'umwe ashobora kuyugurura. Ibyo zose tubikurikirana turi kumwe nabo mu kigo BR no mu kigo PAF. Imbere yuko abenegihugu bakugwa mu matongo yabo mu gihe bashaka gucukura ubwo butare, Rainbow Mining Burundi ibanza kubaha imizibukiro kandi bica mu mwumvikano. Mbere harashizweho n'umugwi uhurikiwemwo na bose uhora utatura amatati iyo bishitse hakaba umwenegihugu atanyuzwe. Muri uwo mugwi sijeje nyene, harimwo nyakubahwa musitanteri wa commune yacu ya Mutambu, hakabamwo utwara inama ya commune Mutambu, hakabamwo n'utwara tribunal yo ngaha muri commune ya Mutambu, hanyuma hakabamwo na babiri mu ndongozi zo ku mitumba. Abo rero twe tugize uwo mugwi. Mu gihe rero abanyagihugu batashimye ku byo babatunganirije, baraheza bakaca baza kutwitura, hanyuma natwe tugaheza tukumviriza ko ibyo bari kubatubwira ko bifite ishingiro. Kenshi turashika aho hantu ari nk'itongo nk'aho bapimye adasobanukiwe ku byo bamupimiye, turashikayo hama tumaze kubibona natwe tugapima. Muri ico gihe rero aheruka ico carashitse, nacenja kubimenyesha muri Rainbow, nabo baciye banyaragasa baraza baraverifya bararaba yuko vyoba ari vyo, hanyuma uwo mwenegihugu araheza aratunganirizwa neza. Ivy'imizibukiro ni gikorwa imbere yuko batangura gukora ico cyo cyose kijanye no kwimba ubutare, kuko imizibukiro bayitanga ahantu bagomba gukorera, haba aho batoye ubutare bagomba kwimba, haba aho bagomba gucisha ibarabara rija aho bimba, naho nyene urabona muca duca mu mirima ku isi y'abantu mu gukora ibarabara, haba aho basuka ibivu, kuko mu kwimba barimba ibivu biri hejuru y'ubutare
bakaca barondera rero aho babishira, baca barondera ahantu hari ikibanza cisanzuye bagaheza bakayishyiraho. Imizibukiro rero itangwa aho hose ko ari hatatu, itangwa ku isi agataka, igatangwa no ku biri ku gataka, ari imirima, ari ibiti, ari biki. Muti rero bigenda gute kugira ngo mu gutanga iyo mizibukiro? Iyo mizibukiro icambere na mbere gikorwa nuko tugenda tugashika aho hantu tugomba gukorera, tugaharura ibintu byose biriho, tuba twamaze gucapa ahantu uko hangana, aho tuzoca tukahashira amambo. Abantu babona bari hagati muri ico kibanza cyamaze gutorwa tukabatumako, tukajana aho iwabo, umwe wese agahagarara ku itongo ryiwe no ku bintu vyiwe. Tugaheza rero tukagenda tugaharura, turafise abahinga badufasha kubiharura batari muri turajana, mugabo turafise abahinga duhora duha akazi bakaza kubiduharurira, tugaharura ku kintu cyose coba kiri ngaho hantu kugene kingana, ari isi tugaharura ubwaguke bwaho isi, ari imirima tugaharura imyumbati uko ingana, ibiti uko bingana, ibijumbu uko bingana, ibihari uko bingana, tukabishira mu rwandiko. Ivyo tukabiharura turi kumwe na bene vyo, umwe wese ari ku murima wiwe akaba ari ngaho tugaharura. Abahinga rero bakaca batwara ivyo baharuye, bakaja kubishira mu guharura naho mu vya amafaranga bijanye. Mu kubiharura rero bishimikiza amategeko ari mu gihugu ajanye n'ivy'imizibukiro, nibo babizi, hari amategeko tuzi twese batweretse, bakisunga n'ibintu vyo muri Istebu ubwene bashiraho ibiciro vy'ibifungurwa barabigira ku mwaka, kandi bakisunga n'ibiciro ngaho ku isoko aho bari. Nk'imyumbati igwa ngahe ku kilo c'imyumbati igwa ngahe ngaho ku isoko, ikilo c'ibihari igwa ngahe, igiti c'umukaratusi gishoro canke kinini igwa ngahe, biva ubwene kigenda kingana. Ivyo byose rero biheze bakabishira tukabishira mu mafaranga, tukaca rero dusubirayo, umwe wese twamugiriye fishe imwe yose iriko ivyo baharuye, amafaranga bicanye n'amafaranga yose hamwe azoriho. Ivyo tukabibahereza bakabisubira bakabiraba. Ivyo tubikora turi kumwe n'abakuru b'imitumba kugira ngo babone ko turiko turakorana, bagaharura tukabihereza iyo fishe y'imwe, tukayiha umwe wese agaheza akirabira wenyene ibintu baharuye ubwene bingana, ko ari ivyo zaharuye bwa mbere, ko ari uko bimeze, igiciro babihaye uko kingana, ko gutumvikana ko nabo nyene baca baraba ubwene ico giti bagishoye ku isoko cogugwa, ico imyumbati yose ku isoko ubwene cogugwa. Bagaheza rero bashimye ibiciro, ni ibintu bahora bahindagura, turumvikana ibiciro ubundi bisanzwe bizwi, mugabo tukarenzaho kubera ku isoko igiti ibintu bico bigurwa ku isoko. Bashimye rero ivyo biciro tukabaha rero iyo fishe, umwe wese agaheza agatera kw'igikumu kugira ngo yemeze ko ivyo zaharuwe ari vyo. Tumaze kumvikana kuri ivyo, ayo mafishe y'umwe wese tuca tuyatwara baje kubikumu, nabo nyene bagasigarana ibintu baharuye n'amahera bikwiranye byo arivyo. Tukasubiza gutegura rero urutonde kugene tuzobahemba, tukaje tugira iliste yabo bantu bose, amafaranga twaharuye, tugaheza rero tukaca yose hamwe, tukaca tuyarungika muri COPEC yose, tukarungika muri COPEC. Mugabo COPEC tukaca tuyishira urutonde babo bantu bose, umwe wese n'amafaranga azohemba, umwe wese n'amafaranga azohemba, umwe wese n'amafaranga azohemba. Tukaca tubwira abo bene amatongo bene gutanga kuronka imizibukiro, bakagenda muri COPEC kuguruza konti yiwe wenyene, kugira ngo muronke amahera muzoja kuguruza konti muri COPEC. Mugabo kugira tuborohereze, COPEC ibiruguruye ayo makonti yabo kubera baba bafise amazina, bakaca baza rero batanga ibikurikira kuri konti. Rero bene kuronka imizibukiro
umuntu wese akagenda kuri Copec avuga ati jewe nitwa naka narinje kurondera amafaranga y'umuzibukiro bagaheza bakamwereka bati ngiyi liste batwandikiye baturungikiye wewe bakwandikiye amafaranga aya naya bakubwiye yego nayo akayamuha hanyuma akaca atera igikumu imbere y'izina ryiwe akaca rero yitahukira. Amatongo yarayabene gihugu ariko iyi societe ihaye yimba buno butare iragerageza iyo isanze ubwo butare mu itongo ry'umwene gihugu ikamuha umuzibukiro ukwiranye n'iryo tongo ryiwe hama bagashobora kuca bimba ubwo butare. Mu baroshe imizibukiro ndimwo nikuziri abakozi bo muri N-Boy baduharuriye neza ibintu biragenda neza. Ikintu umuntu yaba afise mu itongo ryiwe baragiharura bakakiraba batamurenganije hama bakacandika bakagitwara. Nukuri baragiye baduharurira neza udasimye baramusubiriramwo ko yaba afise uruhusa rwo kwanka ivyo bintu hama akamusubiriramwo ubusimye nawe yarasinya ku mafaranga yiwe hama bakagenda bakayamuha atangwane na ntoyi hama nivyukuri ayo umuntu yasinye yaba yabonye n'amahera isenke ntiyavako yaza akwiye. Rainbow Mining Burundi ibanye neza n'abene gihugu baho bakorera kandi irabateza imbere. Yararonkeje akazi abatari bake kandi ngo bafashwe neza. Abakozi bose barafise amakontra, bahembwa ku gihe, baravuzwa, bararihigwa INSS kandi baranafungura saa sita. Mbere ishirahamwe ry'abakenyezi bo muri commune Mutambu niryo ryahawe isoko ryo kubagaburira. Mu by'ukuri iri shirahamwe dukorana neza cyane kuko twebwe iyo dukoze baraduhemba ku gihe kandi amasaha dukora amasaha 8 ku munsi. Iyo hari amasaha yongeye ko bayatwandika nk'amasaha yongeye ko nyene barayaturiha uburyo burenze ko nyene. Jewe icatumye nza gukora kano kazi nabonye ubuzima bwanze bwoba bubi imbere yanje. Mbona menga byokunda ko noza kugakora kano kazi ku buryo no wanda karose byarashitse ndaza kugakora. N'abashefu baranyizeye barampa n'agakaramu ko kwandika ku mpapuro nyene ndarongoye n'abakozi bo ngaha nyene oya ntibonye ahubwo ho bambonye bonezerwa kuko bariyumvira ujya mu demoiselle tufate tugiye nko kumuresha tukabana tuzofashanya mu rugo aronka gashahara nanje nkoraka tugasabikanya mu rugo urugo rukamera neza. Ntarinjira muri kano kazi nari menyereye gukora ikiyede naragiye gukora itafari nkaritera hejuru naka nikari kunanira. Turabona ko harimo akarusho kanini gose turavye ukuntu abakenyezi Mutambu benshi babayeho na cyane cyane ukuntu twagerageje tugashira hamwe abakenyezi bashiye ku ntebe y'ishure mugabo batagira akazi. Cyaraduhimbaye gose turanezerewe no kubona n'akarusho dukuyemo nuko uburyo duba dukuye muri iryo shira hamwe buheza bugasigara mu ikomini wacu akaba ari twebwe tubwikoreshereza tutavuga ati bugiye gufasha irindi komine rya hariya ndetse nishira hamwe hagati yacu mu byo twari dusanzwe twikorera tugasanga twahejije tugatera imbere haba mu burimyi canke mu bworozi. Naho Rainbow Mining Burundi iriko irakora ibishoboka vyose ngo yongereze umwimbu irafise intambamyi zitari nke. Zimwe mu ngorane bafise hariho ibura ry'umuyaga nkuba wa Regideso kuko ikoresha imoteri zinwa igitoro cinshi, ivyo navyo bigaca bitwara uburyo bwinshi. Iyindi ngorane nyamukuru ni ibarabara riva mu Kabezi rija imutambu rimeze nabi cane. Ngaha nta muyaga nkuba dukoresha, aha dukoresha amazutu, aha dukoresha amagenerateur. Biratwara rero amafaranga menshi cyane. Aha anye turi hafi y'ingomero nka za Mugere, twibaza yuko leta ishoboye kuturonsa umuyaga nkuba ngaha. Nibaza yuko n'ishirahamwe nka Regideso yoshobora kuharonkera akarusho.
Tubibutse ko kwigerekerezo rya 2022 ntwarane uno mwaka icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu nyakubahwa Dr Joseph Butore yagendeye iryo shirahamwe akaba yarashimye n'ingene rikora. Banze tuvuge ibintu bikurikuru bitatu je nabonye byo gushima muri shirahamwe. Ubwa mbere nuko twese uyu munsi bavuga nti twabaye ivyabona vyuko mu gihugu c'u Burundi icukugwa ry'ubutare bw'amabuye kabuyenge ryatanguye ryamaze kuva mu mvugo ryamaze kuja mu ngiro. Ikigira kabiri nkuko baje kwitwereka mu kanya si icukugwa gusa ryatanguye ahubwo no gushira ubwo butare ku isoko kubushora hanze ndavyo nyene byaratanguye. Dufate kuvyo tubonye tugafatira no ku bitigiri biharuro batubwe mu kanya by'amatoni arenga igihumbi amaze gushorwa ku isoko mpuzamakungu n'iryo shirahamwe. Nitwa kandi kuvuga ivyo twumvise tukiri haruguru muri Mutambu aho twatanguriye aho dufatiye ku rurero bwishi cyane batweretse ko iri shirahamwe Rainbow Mining Burundi rikora neza n'abanyagihugu ribanye neza n'abandi bantu bacanke bakorera mu bicunga ryo shirahamwe ririmo. Batubwiye ururero rw'abanyagihugu baronse akazi bakora muri iryo shirahamwe. Baratubwira ingene iryo shirahamwe rifasha mu gusanura amabarabara, baratubwira ingene rifasha amakomine, baranatubwira ndetse n'ingene rifasha mu bindi bikorwa nko kubaka amasengero. Ariko jewe icashitse ku mutima gusumba ibindi ni ingene iri shirahamwe ritorera inyishu kuri ivyabazo muzi bikunda kuvuka ahakora amashami benaya ibibazo bijanye no gutanga umuzibukiro. Ingene bo bashize imbere umugwi urikiyemo na bose wanariza dossier ku yindi maze umuryango ugomba kwimurwa kwera bikorwa by'ishirahamwe ukaronka yiteza kuronka imbere yuko wimurwa. Nibaza ko ako arakorokeza cyane kumbure n'ayandi mashirahamwe kuri kuba nk'ibi yofatirako. Ubwo butare bw'akabuyenge aribwo terrar bushowe mu mahanga buhingurwamo ibikoresho bihanitse bikoreshwa muri ibi bihe vya none nk'amabateri y'imiduga, y'amatelefone, y'amasatelite, ibikoresho bimwe bimwe vyo kwa muganga n'ibindi.